Lokhimon ashram along kahumri kevang ahut Dolamara angkang along Karbeng Long Terms Councils EM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen ongdung ke klem pontang asai kang pupong. Lakhang ko retrok Dwarbagari MSC constituency ke parlo Dolamara angkang Lokhimon ashram along kahumri kevang ahut Dolamara angkang along Karbeng Long Terms Councils EM Dr. Tuliram Ronghang aredeng pen Dolamara angkang along ke do ongdung ke klem ke tangpon tang adimalong kang puasai padopon asonsi Dolamara Lokhimon ashram along satami Karbeng Long Terms Councils EM Dr. Tuliram Ronghang kahumri kedamahut ongdung Lokhimon aphan ke kroi arada tumpen satami chetong dunsi jaimek RD bidunsi mesen pen pajonpon lasonsi atumi kedamtang prinipai krikithom arni kang puponason Dolamara along kedo BJP Mandal Office KGVB Girls Higher Secondary School Dolamara, Dipu Lokhimon, MV School, Lokhimon Ashram along Mas Kitchen Set, Lokhimon Ashram along Guest House, Laan Hendo. Bang Swachai Megalong, Team Karbeng Long, Ajabang Karbeng Long Autonomous Councils EM Dr. Tuliram Ronghang, Local MSc on Parta, Karbeng Long Autonomous Council Education EM Richard Togbi, Local MLA Dorsing Ronghang, EM MSc Lapen, Ongdung ke theke dingitum chetong dunsi mesen pen pachonpon tarapong pen joy sing teron news fast Karbeng Long adak keching siasa engdeng bangke dak Bharatiya Janata Party Mandal Office asai heming pupon lo la so phi bangke KGVB High School ing pupon lo la so phi bangke ko dak Karbeng Autonomous Council pen kipibon dak Lokhimon English Medium School dak impupon lo la sofi tourist pen ki pipon hola dak dining hall set bulbode la so mas dining hall set la sota impupon lo la sofi bangke daga bangke alang tum guest house la dak Lokhimon guest house bining pupon lo nona bangke je congress pen epsl se tum ini bang suri si suse bang futum Hondi hinglong nangai join nunji to odak non dami ko lancalo pinya sai towar ke lage non tiar bom na tum theklong lo la so towar ke sanction asi halada ke claim ka pangching pon lo ke a contractor bang pangching bon lo non la no ar bijang ke hamlo te ko bang continue kam kem tu lo dak ning sampik dak na ko hor ke dak ta dak kardomatum ke daganim ke kroy di tu Lokhimon ban ke kroy atum ke flagje lasi lada bang ke ning thiroa lapen alang tum phan ke theklong tai me thang tai ning thirjir sonsi theklong lasi dak mama ke bang tuman ke dak bang pima lang tum kisung ana antame lang phan chuning rite ana hempu Lokhimon ban chuning te alang tame na raponje sala kevang jilong ko pini step dak ke bang jiarni antame dak kapre kang saing deng dak kenang gitu olang ili tum phan kuru ponang pula ku sarbang il phanang chu ela so anta mene tum chingwai chingsai pen nona chipine sarben ching ki je than pen si pen kapichun ji phan bori pon po pusinili pachini kono